Pinuarpaliunikuuvoq. Anniutilaarsarsat. Ima Iisaap. Iisaap. Takananiippoq suli taanna. Kiilerimi naateqqaaq. Imaattunnguaq. Inoorami igalaalertaq. Uagut aamma Sassuliinnaavoq kinguikkigaanni. Tassa Aalaanni aamma peqarpoq. Peqarpoq tassaavoq. Eqquttarparput. Nuannertarnermi ila. Atuarfimmiikkallarama tassa atuartut taamaattunik sanatsikkaluarnikuuakka. Arlalinnik. Tassa. Sananikuugaluarput taamaattunik. Aanama nukaanut isersimaaratta Jens Puulakkunnut. Aap, aap. Angerlaamut oqaluasaassaqarnerarpoq. Angerlaamut aamma oqaluasaassaq. Tassa oqaluasaassarpassuaqarnikuugaluarami. Taanna. Angajora. Taama eqqaavaa. Tassa uagut anaanaarukkatta anaanatut sulisorput taanassa. Kammerisorput. Mersortorpullu atsiatsinnik angerlartarput. Taamaattumik aamma iliinnaagaluaq pilerpaa unamminuk kia taamani kamissai atunngernerpaat. Angerlaq kinguaattuulaarrajaalaannguarluni. Soorunami una ilaa arnaq. Unammigaamiuk. Immaqa. Unammigaamiuk. Tupinnaqaaq taamani pikkorisimassusia. Atunngerluni. Ajunngilaq sukkut. Pikkorittaraluarami tamakkununnga. Igallu tungaanut. Tassa unnersiortorparpassuusaramik. Aamma Pingi Jaakulu Ujuisinni. Upernaammilaat tassa. Ajapatsimma ila toqorpallamma. Tammami toqummatusaramiuk. Aamma unnersiorfigiluaramiuk. Unnersiorfigiluaramiuk. Nuummigut atuarami tassa nerisitsisuat. Atuartorpassuit angerla. Taamaattumik meeraasa kisissimavaat ullormut ingasummut tuuatiuariarluni. Tamaasa nunnguaannarlugit. Tamakku tassa atuartut. Ilinniartut. Ilinniartut. Isertissattaarlugit. Taamaaliarlugit. Neritsiartullattaarlugit. Tassa. Atuartorpassuit. Nammineq aamma akuusarnikuugami. Tappingi. Pingi Jaaku. Ila. Aamma qujanarsuaq kalaaliminermi. Taakkuninga. Aappariinnik. Tassa taama toquinnarpoq qujaniarfiginagillu. Oqaluttugassaavoq. Qanormi aamma nuannertarsimatigaa isissallugu. Aamma taama. Suu, ilinniartut kalaaliminermi. Ikkallugit, ikkallugit. Tassami taanna aamma misigiloorsimagunaramiuk akkaarmi ila anaanaaruteqqammerami. Suu. Tassa. Tassa taamaavippoq. Taamaattumik kaatsitserusunngittaruna. Suu. Kaatsit itigosortarsimassagaa nammineq imminut assersuut. Taamanikkulli taakkumi angajuukka. Taakkua namminneq ukua inersimasunngornikuugami taamanikkulli tassa qanoq anaanap pingaaruteqassusia nalusimassanngikkaluarpat. Uagut Maariusilu tassa anaanap qanoq pingaaruteqassusia nalugatsikku. Sunaaffa ima pingaaruteqartigisoq anaanaq. Taama. Tassa arlaleriarlunga uunga oqartartugut. Tassa qanga aamma oqaluttuukkakku. Angajoq anaanat najorlugit alliartorluni nuannersorsuuvoq. Ilissagut taannarpassuullusi Anaana amigaatigisarsimassagaluarpasiuk nalugamikku ilaa. Suu, tassa. Anaana pingaaruteqartoq. Anaana qanoq pingaaruteqassusia nalugatsigit ingammik uagut Maariusilu. Tassami taama. Tassa, tassami anaanaga toqunerarmassuk. Tassani Qaqqannguami illutsinni aajunga amerami. Qajaa amerneqarami. Toqunnaunnaarutigimassuk. Tassunga inukkua pilerpara: Ai, uagut qiananut pinnguaannarlugu. Maariusimaat. Qaannamut kininiunneq. Imaallaat qianngilanga. Anaanaarukkami. Apparsuarmaat ajornaq. Ammasiaat. Suu. Ammasiaraanni nuannertarnermut ilaa. Taama, taamaayu. Ammasiaat. Nuanneraanni. Inava, taakkuunga. Taava ammasiarutta. Tassa. Ilani ataatakkuni ilaginngiuillungiuulu. Tassa akkaakkuni uagut. Ja. Ilaniullu. Ilagisaramisigummi ilaannikkoriarluta. Suu, amerlanertigut. Ilani tikiutissapput. Imaat. Poortugaq. Poortugaq. Tappavani. Jørgen Lundblad. Kangerlussuaq. Suu. Taleruusaq. Atsiorujussuaq. Ataata. Usorsikkulu usorsi. Mamakuuttu. Suarsunnguuq qatulaminaalunnguuq. Nuannertaanga ilaa uanga taakku puiorniarpakka misiliagut. Taakkuna. Taamimmi taakku ilaa ajornaq. Pualasoorujuuvoq. Pualasoorujuuvoq. Tupersuta. Ingagannu kaalallu. Mitsersuut pualasoorujuuvoq. Pualasoorujuuvoq. Tassana ima niukkuarniarluni panipput tupigiuanikka niuersiarannguaq. Immaqa qanoq itigisala. Aamma taava pualagami ilaa Kiallu arlaat tupparuarlugu ajuggissaginaleriaramiuk agguaana tupiumi. Tupiu qinnguatigut tupi peroorlugu niaquanuigami. Kiallu arlaat taakku akkaarsuata nuannarivikkamiuk takajata. Nuannarivikkamiuk. Niaquaputtuuntera anillat. Akkaarsuata usorsiumativikkamiuk. Tupiu kiluatigut animmat. Ai, ingagatta taamanikkuujugassaaq. Nerigatta, qoi. Pualarsuaq. Tipigittorsuit. Tipigissorsuit. Suattorniat. Taamanikkut nuannertorsuaq aamma atortaratsigu. Taamaammat. Illarni, illarni, illarni. Nakullu aamma inuuneq nuanniittoq aamma atorumaarlutigu. Inutsiisa. Tassami. Utoqqanngorpunga, utoqqarsuanngorpunga. Nuannersut eqqartorniarsarisarpakka. Oqaluasaarnialeraangama nuanniittut tamakkua pinnagit. Nuanniittortaat tamakkua qangeernikuugatsigit imminit. Aamma taamaallutik takanannga Ilulissat-saqqaani Qililuarsuup sisamat kalillugit massakkut Nuuliap eqqaanut sinaavanut tulaakkiartoratsigit angisuinnarpoq qiliukka sisamat. Tulaakkatsigit timitsinni torsulaartartut tassami talittarfeqanngikkallarmik, ilanaqanngikkallarmik. Timitsinni torsulaartartut. Paasiniatsiarlunga ataatama biilinik qimassimavaa. Ai. Paasiniatsiarlugu tassami qanoq uku oqalersoq. Meerannguakkunni ernertaarput. Tassa Laasi sunaaffa inuusoq. Ulloq taanna. Tassa aprilip pingajuani. Aprilip pingajuani. Iisiu tikiutarsuusi aajuku Aajuku Qililuarsuup sisamat tulaakkatsigit angisuinnarsuit. Tassa pilaleratsigit orsuk kisimi akeqarmat neqinillu mattannillu agguarpagut illut tamaviisa tassa nammineq piumasaminnut majuussuit mattammi Sianeqanngikkallarmat, akeqanngikkallarmat. Tassa. Tamatuma ila silalliukkaangat sianertarpaat. Suu. Paata nuannaruittaramiuk. Nuannaruittaramiuk. Nalliuttoq sianerfigaanganni. Illit inunngornikuugakkit imaattoq orsuneq illup akornanni. Taaqquallaatiginngi. Taaqquallaatiginngi ajorpaa. Aamma taamaalluta pingasut salliit imaattup Qasigiannguit kangalernup tusaakkatsigu sinaavani. Kangatsinni tappuani qajaq ingerlarujoortoq. Taamani Kattatsip pilerpoq: Una immaqa aningaaq aviortinnaat. Torsulaartarniaruk kangimut. Torsulaartarlugu qaange, qaange, qaange ornippaat. Taamanikkut qilalukkat taakku pingasut nigersugigamigit. Qujaqisoq tassami meerai imaaleruttortut. Tassami. Taamanikkut tassa nigissarparpaanersuit. Kaalimik Kangattaamik tusaakkatsigu majuussuisoorami. Tamakku meerai. Aamma taamani qujaqisoq. Tassami. Ila aamma qimmeqartarallit illit ataatagalu. Suu. Eqqatsinneerallit eqqassinukartartut. Suu, suu. Tassa. Allamukarniajo. Tassa. Aqqut ataaseq. Tappikanngaanniit immaqa. Atequnga. Taama. Maanngaanniillu tappikuu. Suu, taamaappoq tassa. Taama pituttaanngikkallarami. Suu. Pituttaanngikkallarmat. Illit marluk imaattortarami tappiga maanga atussappoq. Suu. Pikiniartut tassa pikitinnartut. Taamaattarami. Suu. Qimmit taakku. Uanga angumerivakkata. Aamma taamaalluta agguuna mikisoq. Naa kinama taamanikkut mikisorsuaq taamani nataanialik. Aamma uku nataanialequtaat paangajaavippat. Ima, takanunga tulapputik. Kanunga tulakkannuk Maariusilu. Saarus ukiaq. Ukiakkut saarullinngatsiartupilussuulluni. Pisiniaaluttoq. Arrata. Taanna, kinama. Angaloqalu piniartikka saarullinni, uunga kanunga. Suu. Aggu niuggiarami nukappiaq angutalaarujunngoriarluni, iluarni niuggiarluni. Taakku qimmiuppakkamikku nataaniat. Taamanikkut aqqa pikkorippoq. Aamma ilikkarnikuugamikku una inussitasini. Suu. Ukulu suagasarlaagut taattungaanit asu tamaat taaqquumisorsuupput, naisarput. Keeqqaartussaarutiginnaramikku. Ajo. Nukappiaraangatsiarujuuvoq. Nukappiaraangatsiakassaalluni. Atiisigullu taajorlugu. Ilaanni taamani niaqorlugu attugallugu piuak saammaasukulaammagu taamani. Aggup. Ila taamanikkut paangajaavippat. Suu. Aamma taamani kiisuassikkamik nukkama qimmiit taakku. Aamma eqqaamavara ataatagalu marluussuseq tillitamiatilik. Una taris. Suu. Sunaaffa avaarsaraat. Avaarsarlugu una taratsikku. Tassami ila piaqqiguni qimmiaqqanunnguannavikkami. Taassuma. Uanga immaqa qaatussimunga tupigusunnerma imaluunniit annilaanganerma. Tassa una taringatsikku sorluugu sequmillugu tassa qimmiaqqat tipaat naasinnaajunnaramigit taamaassaarpoq. Nerissaarpai. Ila taama tillitsuut pissarsiartut. Taamanikkut Aasianniilluni ungaasat. Aasianni qimussimik taagunnaakkami kakkujukarnialertugut. Kiamaat taamani oqarfigiga Siilarsip immaqa. Ila taakku ilaqutaasa tamakku Raufossimi ilaata. Tassa taamanikkut tassa qimmiaqqanik sussaavippoq. Aasianniuna kuimukaarniarluni. Qimmit ingialloraatigut naartullunilu. Qerneq. Qerneq. Naamillumi eqqorut. Kiana taamanikkut ila taakkua Iisaa Raufossenilluunniit arlaatami pilerpaatigut. Iluatsillugu pitugunniarsiuk tassa kujammik ilagissuaq. Nukka pitukkamiuk imaallaat kujammut qimmiliutsiinnarpoq. Atserlusiullu. Tillitaq. Atserlugu. Inuataatsaarmiutillitaq. Suut nalaanut aalisariakkajuttarnikuuisi? Tamaanga tassa Pamiallummut kanunga. Taanna napparutili Pamialluk. Angallatit aqqutaat uumasallersuup karratungaani. Tassani aalisartaratta Pamialluup eqqaani. Ulimuumik, kinimuumillu. Kujammiusuutalu kanginnguani tamaani ikkannerani aalisalertarpoq. Aamma taamaalilluni aalisarsunut. Aalisaataarsuarmik tamaviat tamaasa tammarpaa. Takanani. Takanani Pamiallugu. Aalisartorparujoqarami, aalisartarami umiaasat. Arlallit. Taamaattarallarami. Tassuuna aalisaanni amuanngikkaat piu, piu. Amualeriallarami naamik assut oqimaarsaramik naamik assorsuaq aalisaatiga oqimaappoq ikattoqarsimavoq kinami isumaliorpoq. Tassami una akkersaataarsimasoq. Tammareeraq. Ersileriassaq. Munganaqaanga tungujuk. Saarullippassuit. Saarullippassuit. Saarulliup ataatsip aalisaatiga nimiussimavaa, imaallaat tigugukku amuulerakku tassa pisaajaanni. Torrallaqalagu. Torrallaqalagu aalisaatini, aalisaatiga nissikkami. Asi aalisaqqiliinnarput. Aalisaqqiliinnarput. Taamanikkut makkuninnga naalorninik atortoralluanngikkallarat. Eqqussaalluanngikkallarmat naalornit. Marlulik. Pingasunilluunniit aalisaatigisaratsigu. Naalornit naatsunnguit. Tamaanga imaat oqummersaanut ikkussuinnarlugit. Aalisaloortaanna. Ukalu. Aamma qiajuarneq puerneq. Taama aamma qujanaqis. Ukiukkut. Vanasakku. Ima majuarama sulivittaarsereertoq. Majuaq tappikoorisassuarniarlu tappaanngaanniit angallatinnagu ilummukaasussat. Aajarniutit. Massakkut isumaalorsuassaaq, taama isumaaluppiarneq ajornaq. Tappiga ittuallatta aamma angallatit ilummukaaq. Takunerpaaq kingorna tuaani aquutseraanni kingornani malittajaaraat taakkummut. Taamanikkut una avannaalulaarluni. Imaattumik. Qernerniarunnaata avannangaatsiaannannguanut uanga niugama. Tassunga sinaavanut niullugu nukara. Palittapiloriarama soorlu persarisalik. Ipuinnarlugu maskiina aallartinnagu ornikkakku. Qanittunnguanngorlunga amugakku umiatsiaq aammallugu pilerpaanga aajuku. Sunaanerpa maanna qernertoq aqqarami. Avatinnguakku. Immaqaliaavoq sunaamik. Qilalukkatuk puivoq. Sunaaffa qilalugaq qernertaq. Soqutiginngilara tassa. Tassani uanga umiatsiamik najorlugu umiatsiamik najortussaagakku uanga qimannagu. Tivaatunngaatsiaannannguanniikkami. Taamaalluni tassa avatimini mineeraatigut immaqa soorlu una. Iingaq. Tassa takoqqinnaarpara qernertaq puigami avatinnguatik. Aallaannimi tigummereerami nikkilersuaq saamikajaamini. Torrulaartarlugu iluami, iluami. Tassa seqqoramiuk tapputungualuunniit nungunngilaq. Qilangartuluuttaava. Torrulaarlugu qaa avalapallariariaani umiatsiaq. Tikkuinnarami isigerusaarluni. Pillugu suanngassarlugu. Umiatsiamik ikiutiginnaat ajakkami unissippaa, qangali tigoreerpaa. Qilalugaq. Qernertaq. Imanna. Akulliaq imanna oqaannaraanni. Angisuujunngitsoq. Taava kaapaqqujaat. Taava ilimasunngortortaq qajalivartut tikikkami. Tassa tulaakkatsikkut tulaallugulu amuniarsaalerparput aamma portulaarami sinaavoq. Qapersorsinnarlugu amuniarsaralugu artulerparput. Una suna saninnguani soriallarmat. Aajunga qanoq artorsassuugut, qinngummitiginnaraat pileq. Pinngitsoornagu amussuarpoq. Amullugu pilassuarpoq. Intui imaaliallanut paungarujuk amugatsikku. Qinngummiallaatiginnaraat. Qaqipparput. Pilalerlugulu aqqa. Mattami tamussillattaannguaq. Nuannagguserannuk ajunneq aarleriunnaarani. Tamakku uanga ataasinngormat natsermi angumma. Takanna ajuulu atorsikkatsigu alakkarniak tassa akornanniittoqassooq. Uu, sissuitartama. Pasittakkattami taanna akornanniigunartumik assiarlaqariarama. Aamma qumusaattut naagi takaluutorsa. Tikippata takuq qialuarsuarput aqqa nuannertigisoq. Taava nuannertigisoq. Pasinngortorsuaq qialuarnissaa. Taava ukiorpaaluit aamma taama niuertorusereerput. Marloriarlutik mattassiniartaraluarput. Suu. Aamma matta mamarisorujuusimagami. Kinaamma taama niuertorusereerneq. Kalaallit kinnaanna. Eqqaamaginnarpara. Eqqaamagimmi. Mattunngitsoq. Qanormaa. Aallareertut immaqa taanna. Linnertik aallareertut. Suu, suli naamik tikinngitsoq. Suu, taava suli tikinngitsoq tamaama. Uularit, Linnerti. 69-imi nannukkama tassa Uularit tamaani maanga tikereersoq. Decembarimi nannuppunga. Maani niuertorusereerlutik Uularit. 69-imi. Taamanikkut qilalugarnitta nalani kina niuertoruserisimassanerpoq. Suu, matta mamarivissimavaa aamma. Suu. Ajorusimanngilara kinaassuseq puiorlugu. Aammalu taamanikkut pualangaatsiartorsuugami orsuerniarujulluni. Aammalu taamaallunga radiokkut tusarnaarakku ila avani avannamioq oqaluttuartoq. Aataarsimalluni. Illaalimmik. Orsuatut 100 kilo sinnersimagaa. Taamaariarmat tassa. Taqqavanngaanniit ima Nuummiit sianeramiuk. Sulilu sianinngitsoq. Uanga aataarnikuugama. Taamanikkut orsut kiilumut 42-eqqaalereersoq soraassamaartoq. Taamaassamaartoq sunaaffa. Aataartara illaali aqqullukku kanani. Takanani tulattaqutsinni aqqullummi majunnikuugakku qummut. Qaanut pillugu maangalu uniarlugu illaalit. Aqagukku orsuerniarama taamani 130 kilo missaarsimavaa orsuinnaata. Tassuuna imaat tigummeqqavikkut. Tassuuna. Tassuuna. Pualaakasiusimassuut. Tassuuna tigullaaqqaveqanngikkallarmat tassa kisima inuk. Taamanikkut siullermik tigulleqqueqanngilaq. Aakanna qilluari sarpartorsuaq qajarparujugut. Tassa tassuuna. Ikioqatigiittaraluarpugut kisianni kisimiilluni kingulliulluni tulalluni. Ikiortissaqarfiunnginnama kisianni nammineq. Tassami. Aqagukkut tassunga qeqertangalimmut tulaanniaraluarakku qimanniarlugu. Ihulioriarama majuukkukku aqagukku orsuerniarama qiturnannguakka immaqa pisinialaarlutik. Petroleusillungalu. Taamaalioriarmat Majukkakkut taanna illaali tamaat. Annguttupajuara maanga. Tassa. Taamanikkut Looqisianerpoq. Taanna oqaluttuartoq. Ilumoornersoq naamik sualuppoq. Immaqaana salluliorpoq. Looqi. Pilerpara. Nukartaannga. Tamakkununnga oqaluttuartunut assortuisarnak. Ilumoorlunilu oqaluttuartoq. Uanga tassa aqqullukku majuutaa 130 kilo sinneqarpoq. Aatsaat oorsuaq ataaseq. Uppernarsilluinnaq. Taamanikkumut kiilumut 42-ori 53 kroniserujuppunga oorerparujuuvoq. Tassami oorerparujorujuuvoq. Orsup ataatsiorsuaq ataa kia. Tassa. Oorerparujuuvoq, pisiniaraluama utertorparujoqarlungalu. Tuuppi. Imassanut allaat. Imassanut sorparujorujuuvoq, timmiarsiutit imassaat. Pequtissat paassat sorpassuit. Petroliuserujullungalu amarutsissakkut. Tassana takanna taamaattulersorneqarsimasoq immaqa tamakku aalisartut. Qanatsiarsuanngortuuna. Tassa suli. Akuila kommuninngorami. Maaniilerluni kommuniulerami. Tassa taanna taamaalersitaa. Oqallisigalugu kommuni tamarmik maani. Aasiaallu kommunia ilanngullugu. Tassa taanna naammassisaat taamaalillugu qillerlunga allunaasartaliornikuugaat. Tassa. Taanna. Aqqulluk. Ajunngitsumik malugusuutigisarsiornerpaaq. Assorujorujussuaq malugusuutigisarparput. Qajarpassuit. Ikaniittoq taanna. Taanna uaniittoq. Taanna uunga. Siukutit tungaanut ujaria. Taanna qaannaniusarfiat. Allunaasartalik. Portoruttortoq. Suu. Majussimasoq. Tassani taanna ila allunaasartaat nutaavimmi allunaasartalersoratsigu Paalulu, Ernilu, uangalu, Paalulu Paavialu, Ernigaluaq Paavia, Paalup, uangalu. Ima allunaasartaarunikuugami. Taava suli inuuka amiakkoqarami Aantariarsikkut Paalukkut Kaalikkut aamma kikkut makkua. Uertina aamma suliumasoq. Oqaloqatigigaluarlutik allunaasartaleramik, simagamikku. Allunaasartaleratsigu ataatsimut katussillutik piseriarluta. Piseriarlutik. Taamaattoq tungujortoq imusaq. Iluitsoq. Taanna marlunngorlugu taamaalillugu ikkunnikuugatsigit. Tammajuitsussatut ila atorunnaarigaluartut tammajuitsussatut. Suu. Ukiorpassuit angutit piniartut taanna iluaqutigigami. Ukiariartulaalersoq taanna tamarmik tamarmik tammarpoq. Allunaasarujorujussuaq. Kiama sianertup Paalukinanarla. Uarpumma takananiittoq allunaasarsuaq taanna ikkutarput. Taama tammarpoq tassa aquutariaq piortiaqallara ingerlaaruttulu. Ila ippernanik taakanngaanniit maanga tikittaassi sikukkoorluni. Suu. Suu. Ippernani nuisaratta tassa. Uanga maani allunaasaatini taanna allunaasanik allanik taamaaleqqikkamikku. Allunaasalersoratsigu Paalulu. Suu. Tassa massakkut. Paaviaagaluarlugu. Suu. Tammajuitsussaagami pingaarutigerujussuaq. Suu. Taamatut aamma ukiukkumulusoq. Taama atunngakkuna nuttaani qajartortuni takkuunnerami. Taava aaniuta tigummigatsigu taamanikkut toqqagalluarluni pisussaq. Taarsiu suli Kaali peqanngitsoq qamani anerlunga. Mariusi taanna, Aaliparti Mariusi angajoqqaavik pikani. Imatut. Tappikua majuarluni alaatigatta paaseriarami suli Kaali tikinngilaa oqarama suu sissumisarigaana qavanngaanniimmat. Oqarpoq taarseqqinnalersoq tikilersugaa taarrippara qaannami. Assut isumaaluummerluni. Nunugulu alutaaqartoq. Isertunga Agguaqalugu ataatannut taarseqqinnaartulat, maaqalussat takuaatulat, tulalertoq, aamma tarrillugu. Taava pilerpara ima akkaarsuaqarpunartorniaruk, makku atuartikka ima atagaq akkaartorniarsiuk, taarsilertoruk tulakkiartortoq takuamiuk Maariusip. Taava tappikuarpakkami. Kisianni ammukkaarlutik ugguuna ikannguaqaallarmat una piitaqakkutasoq. Avalassaartut. Taamanikkut aaniuta qaammartartorujuk tunniukkamiuk imaattut. Sualuloq patilerisik. Taanna. Orsulik nakuarujuk. Qaammaqqusiullugu kujamukaarput. Uanga taqqamani imaattuinnaq naalaannarlugu. Suaniparpallak. Taakku inueqarnertagut isigakkit taama ipparnalippularput. Qumullu aallangaatsiartoq soorlu unittut. Silaakku naammattaartut. Suu. Imaattoq. Aagami ammusaa. Naapikkaanga. Tapasittatut tassa takoriarami. Niuartorujorujuugami. Imaattoq. Missorparujuit. Aagami qajalliartarpoq, oqaluarpalugu tassa pingasunngorlutik. Aaniuta taama assut isimaaluttorujuunnguami aamma. Suu. Nukkami. Tassami taamanikkut ila misi tunisaagamik aamma. Misi tunisaagamik taamanikkut misi. Misi ataaseq 45. Suu, misi. Massakkut misi ataaseq 30 kroner, ja, ja. Aasiannukaanneqartarami qimussimik. Suu. Tamakku tunisaagut. Taamaammat. KGH-mut. Oqaluarpalugu nammaqalutik ugguunaqqaatut tikipput. Maariusip taama isimaaluummertorujuugami. Aamma taamaalluni parsiarpara illortarakattatsi. Allattuummi angusimasoq. Tassuuna ila Pauna qaqqajunnakasut tunoqqullugu aatsaat aqquteqartarami. Angerlarlusi. Angerlarlunuk imaattuk. Taanna qinnguatungaa kangiatungaata pullassuup taanna kangerluttaa. Qanillillugu uniutani illuinnarmini tigullugu uniarniarsarisoq. Sunaaffa ukua najugasunik nallorlugit. Angusaata nusussimavaa. Taanna qaqqa ituillugu. Qaqqajunnakasissua portulaartorsuaq una. Itueriarlugu nunamut tutsinnagu tutsinnagu. Sikutaanut tulluni. Sunaaffa najugasunik uaniittoq qassit napisimanerpai. Taamaattoq uniarniarsariusaartoq. Uniarniarsariusaartoq pilerpara uumaarraa uagut uniassuara nillialuttuinnaq tassa kinguninni malippaanga uanga angusaa uniarlugu. Tassa taamanikkut imaat pikkaaniartua nassuersimavoq angerlamut, angajummut. Angerlap perisimassavaa. Angerlap perisimassavaa tassa pikkaaniartuatagooq angusaatigorlugu nusussimagaa qaqqa ituillugu. Tassagut taassuma malersuerisimagamiuk. Nalissinnimi ilisiittoqaalussimassaaq. Ilaanarujussuaq assut. Tassami ataatsimik ila Angerlap naammattoorsimavaa taakkua Nuummiikkallarmik fiskebådimiikkullutik ineqatigiimmat agguarlerisimagamikku. Taanna qanormaa taanna nulia ateqarpa tassa isigisuusillugulu puigorpoq. Ajorneqartaramikkugu taanna. Sunaaffa ila pajugutigisartagaa tamaasa kiilermi tupilliarigaa taassuma arnap. Taavagu uummartilera. Kuisimasoq. Kuisimasoq. Ilaanartoq. Qiumi ukiorpassuit aajuna. Suu. Ukiorparujorujussuit qaangiutinngillat. Suu. Tupillianigu aana taava uummartittussanngorsimagaa. Tigutiginnaq aserortersimagaa massakkut Angerlamaasa. Massakkut ilai nipputtuinnaq. Aaliasoorteraa. Tassa sequmiuillunga inuup oqarfigisimavunga. Tamaviat tamaat soorterpara tupilliat. Kisiannigooq kikkunnut tupilliarineqarnera apeqqutigigaluarami nillinngilaq. Kanngunangaallussimavaa. Tamakku tamaasa ilai pajugutigisartagaat tamaasa atortuliussuullugit. Sumimmaa niaqulersimannga. Eqqaasaraluarpaa. Ila teriannisa niaquani oqartarunarpoq. Niaqulersimavaa. Nilaarnarsimavaa. Suu. Tassami taamanikkut tamakkua ila ilisiittut piginnaanilissuugamik. Inuppassuarnik ilaasigut pikkaasarsimapput. Tamakku kuisimanngikkallaramik naamik. Kuisimasutoqanngoreersut taali. Una Andreasikkut ataataat. Ataatagigaluaq Taavi. Filemonsen Andreasikkut ataataat. Tassa taanna malersugaasugasorujuugami aamma tamakkuninnga. Taamaalluni tassa Noorliit eqqaani Arnarsuaq nuissaaq tassa siuninnguatigut nujarsuit maaninnakkaannarlutik. Taamaalioqqiallakkuma aallaarsuallassuakka. Aallaajunnanngilarma. Tassagu ummusiullugu aallaaniavillugu taannagu kaataap pigami arriitsuaqqamik unni. Seqqornamut. Tassa malersugaasorujorujuusarsimagami tamakkuninnga Taaviugaluaq. Aamma tassa kalaaserujuup Nippikkap angutaata eqqaasarpaa nammineq tassa qitsikkaangamik Qaliarsuarnut takanunga massakkut. Suinikut aqqusaarnata eqqaaniittuaannaq quersuaq. Eqqitigitaa taanna quersuaq qaliarsuaangamik. Qaliani oqutissaasuujugami ataalu. Tassagu meeqqanik takuniaraangami kalaaserujuup. Tassagu ataaniittarpoq ajortoq. Kukerujorujunninngu kukilik. Qiimmattullugu ataani qiimmattarpoq kukissuanik kasuussaallugit. Sunaaffagu ajortoq. Qiimmattattoq. Vai. Ajortoq qiimmasarsimavoq. Vai. Aamma ersisuuttorsuusuugami taanna kalaaserujuup tamakku tamaasa ila qanoq pisarsimanerpaat taanna. Ajortoq. Ajunngitsut pisarsimagunarpa. Ila uatsinnut pulaarunnaarneq ajorami qaqqannguami illutsinnut. Taanna Looqeqatigigaluani suliumasoq. Looqertattami ateraa taanna Looqi. Looqiussutiga kalaaserujuup Looqia. Nippikkakkut qatanngutaat. Qapakkut qatanngutaat. Taava Ortup aamma anaanaata. Ortup anaanaata. Anaanarivaa ila aamma qatanngutaat. Suu. Qatanngutigivaa. Suu, Nippikka. Aani. Aap, aap, sitamakku. Suu, aap, paasivakkit. Suu. Suu. Tassa. Tamakkuninnga sorparujorujunnik uanga oqaluttuassaqaqqaaraluarpunga ilaannanik. Taanna oqaluttuartarsimagami herningu ilagalugu. Suu. Looqititaqutinnguani uatsinnut pulaarluni ilagigaangamiuk. Aamma taamaallunga tassa unnukkut iserpunga. Iserama. Qaqqannguamullu isertunga ataataga pilerpaanga: Ullaakkut tiitugassaqanngilasi. Imeqanngilagut pualannguami imertalaarallarluta qatanngutit kinaassuseq eqiasuppoq. Taakkua tassa mungisukkut eqqannguani taanna pualasunnguaq. Taanna imerigallaratsigit. Tassaserujuugami taava. Tassangaatsiarujuugami itisoq. Aap. Naamik. Mungisukkut taanna eqqaaniittoq. Pinnguartarput. Massakkut imaattup. Iilikkut pisiniaqqiatut akuttannguaniittoq. Suu, tassa. Taanna. Tassangaatsiarujuugami taanna. Tassangaatsiannguarna. Imertartarfigisarparput aamma taanna. Ukiut tamaat imerigaluaraangatsigu qisunnik pilersorlugu taanna. Naamik. Tassa taamanikkut ugguna aqqusineqanngimmammi imaattukkut taakku Kertiulikkut. Eqqannguatigut tassuuna Juliusikkut taanna illugigaat. Tassuma eqqannguatigoorlunga innaarsoorulannguaq qaqillugu taakkununnga ituippunga. Inuilami. Inuilami. Kisima taaq. Sunaqaammat. Qaluunga piareerama imertaatikka tigullugu simarnini marlunni imertarama. Tassuuna aqqarama aqqatsiannartungalu taarsiallaatigineq tamanngaanniit. Taassuma Juliusikkut illuata kujatinnguani tamaanga innapaliiginnarmi. Inuppaa saangeriartulerpaa. Sunaaffa ajortoq. Ornikkaanga. Taamanikkut ullaassamut ataatarpunaaraluaruma naamik. Ningussinnaanngilaq. Pigaluaruma. Taakkua tassa sermersimapput imertaakka. Sivisugamimi. Sunaaffa ataatamalu alakkariartornialeraangat mulugalunga. Aatsaat tassa qaqqannguamut piunga, iserpunga. Kisianni taamanikkut nassuerfigaara. Soorlu taama ulutiginersunga. Isikka takugamigit taartigisoq ilaa unnuaq qullinnguaq kisimi ikumasoq pilerpaanga. Isitsi ajuuippoq takusaqarsimagutit. Pilerpara tassa ajortumuna usserniarsaraluaraluaraminga tassani sivisuumiguna tassani uninngatikkaminga. Tassa taamanili ataatama oqaluttuarigakku taanna taama mialersoqqusarpaanga. Piitaagaluami Luumpalaa angerlaatiloortaraminga. Inuusuttukassaalluni. Tamanna tamaat tamaviat. Ilaanni tassa tunuanut pullunga. Angerlaattarpara qaqqannguamut. Aapparmalu takusinnaanagu naamiut. Ilungersunakkunnartorujorujuusarpoq. Inuit takoriikkakka. Atisaat atillugu tassa. Nammineq taannaasaarluni. Nanginnaaniinnangajaagami. Massakkut taanna ajortoqaq. Ajortumik taava ulikkaaq, ulikkaassagaluaq.